Jadilah Buyuang ambiak tukang untuak tomat tu kan. Ah, tu si Wan tu mah. Wan. Oi, Bang. Ado apo tu? Kama ang tu? Iko ka maambiak rumpuik, dang. Kama ajo lah lamo ndak nampak. Lai den di rumah dek ang nyo. Kama lo den dek ang lai tu. Ka siko lah ang dulu ah. Lah lamo den ndak basuo samo waang raso. Ado apo tu? Ah, duduak siko dulu ah. Ah, ado apo tu? Lah lamo bana den raso ndak basuo samo waang. Kama ajo waang tu? Ah, den dipantak laba patang dek ang. Sabanyak a yang mamantak den. Hah? Dipantak laba ang? Bilo pulo ang dilantak laba? 5 ari ka balakang. Tu lai ndak mati ang dek nyo. Wah, ang badoa lo den mati dek ang mah. Eh, salah den mah. Makasuik den, lai ndak baa-baa ang dek nyo doh. Lai ndak baa-baa den dek nyo doh. Ha? Damam ajo. Ha, den 3 ari dek nyo nyo. Ndak baa-baa, tapi damam jo ang dek nyo 3 ari nyo. Tu baa raso kini lai, Wan? Kini lah mulai ringan dek ang. Nyo baa dek bisa ang sampai dipantak ang dek laba tu? Aden sadang maambiak rumpuik di pamatang sawah dek ang kan. Ha? Ari kan paneh. Ha? Sasudah itu, nampak dek den alang. Ha? Alang tu kiro lansuang manukiak ka sarang laba tu nyo. Ha? Maambiak manisannyo. Oh, laba dikisai dek alang. Ha? Patuiklah ganas mode itu dek ang mah. Ha? Ha, tu sasudah itu, ha, lah sudah nyo mamakan manisan tu kan, ha, tabang nyo, ha, nyo kiroan bulunyo. Ha? Iyo. Kiro lah diserang ajo den dek laba tu dek ang. Ha? Ha? Ado ge jawi urang yang dipantaknyo ge. Ha? Ha, aden, den ampai lari dek ang kan. Ah, tu kama lari? Lari den masuak banda. Ha? Kalau ndak ka dikaja. Ha? Kiro nyo kaja juo. Ha? Habih pungguang den dek dipantaknyo. Ah, tu baa dek lai bisa ang lapeh kudian? Sudah tu, lari den ka dangau Tek Jui lai. Ha? Ha? Tibo di situ, ha, aden iduikan api dek ang. Ha? Ndak lamo iduik dek ang doh. Ha? Ha? Panik den. Den ambiak lapiaknyo kan. Ha? Ha? Tu den panggang lapiak, baru gadang api dek ang. Ha? Baru pai nyo sasudah itu. Ayo, ha, kalau laba tu memang kasok takuiknyo tu. Masuak bana sa aia gitu kan, ditungguannyo di lua boneka ban, kecek urang, ado lo mancubo dek ang lai tu. Sajak itu, lah takuik den maambiak rumpuik di sawah dek ang. Ha, rancak di parak ajo lah. Ha, iyolah, Yuang. Ha, aden pai maambiak rumpuik dulu yo. Beko malam lo ari beko lai. Ayolah. Elok-elok ang yo. Ha, jadi kaja lo ang dek laba cek lai beko. Lah, ha, aden pai lu. Wan, Wan. Ibo lo den mancaliak ang, Wan. Ha? Dikaja dek laba mode itu tu. Ha? Nampak-nampak dek den mintak tolong katiko tu kan. Ha? Tu lamo mintak tolong tu. Tolong. Laba, kecek ang kan. Pai lu lah Buyuang ambiak tigo tomat tu. Tu ka malam lo ari tu. Nah, tu si Buyuang apo ka ma tu? Yuang. Ah, Mak. Ka pai ka ma? Tapi ka pai maambiak tuga untuak tomat tu, Mak. Oh, ka maambiak tuga. Ayolah, pailah, pailah, pailah. Yolah, Buyuang pai dulu yo, Mak. Ayolah, sore bana ko, ha. Beko tu malam lo beko, ha. Yo, pailah. Jadi tadi sabana ka mintak tolong samo si Buyuang, mintak cangkua samo si Inun tu. Tu baliak lah den ka tampek si Inun baliak, eh. Bialah baliak se lah den, den. Panganga den latak lo cangkua den situ patang kan. Lupo lo den. Itu cangkua den lai di lua. Tu si Nun dek a manangih tu. Nun. Mano? Lah damam lah paja ko mungkin. Nun, hoi, bia ko manangih? Sadang manangih Nun dek ko, mako kecek lo Nun sadang manyanyi dek ko. Aden batanyo baa tu dek maluluang ko namo, ha? Maluluang ko sungguah-sungguah dek ko. Ako sabuik lo Nun makan lingkaruang, ndak ado Nun makan lingkaruang dek ko doh. La ilaha illallah. Baa dek manangih ko cantik? Inun cantik, dek a ko manangih? Lesti dicakak dek si Bila dek kau. Ibo ati Nun dek nyo. Lesti nyo Bila nan bacakak, kau nan manangih mode tu. Ha? Kau nan maluluang. Ha? Emang kau satu pulo di tangannyo dek si Bila tu dek manangih pulo kau. Yo Inun ngefans samo Lesti tu dek kau. Lah jaleh Inun Lesti lover dek kau, Mak. Amak-amak nan korban infotainment. Nan kecek sosial media, Bila tu selingkuh kecek ja. Ibo bana Inun jaleh Lesti jadi dek nyo. Taniayo, eh. Tu kok selingkuh si Bila tu, baa tu kau nan manangih model iko ko. Nan Inun sesali, baa tu Bila tu baselingkuh samo urang lain. Baa tu indak samo Inun nan selingkuh gitu. Bila tu kok selingkuh caliak-caliak urang pulo nyo, Nun. Ha? Ndak bantuak biawak mode kau doh. Ha? Makan amuah Bila samo kau tu. Tu mangko kau kalau manonton TV tu, jan manonton gosip je kau tonton, nan lain kau tonton. Kau ndak gosip, kau ndak sinetron nak kau tonton. Model ko jadi ko dek nyo ko. Ih, tingga ajo lah paja ko deh. Tingga ko paja ajo. Hah? Kama si Ija tadi, ah? Tak ado lah lari ajo. Hah? Yo dak ado pi kekawanan si Ija ko doh yo. Hah? Lah jaleh kawannyo sadang sedih, dak diumbok, dah kabur malahnyo. Ih, iyo bana si Ija ko nyo. Eh, Inun tadi sadang manangih yo. Inun sambuang lah dulu ah.